No yog niam ntxawm Kaj Ceeb thiab cov kwv tij lawv ua ib pluas mov hmov rau peb noj. Lub no lawv kuj ua thiab. Taub tsuag, kab ci, cov no yog dab tsi tseem ntxuag thiab los? Ntxuag thiab, ntxuag kab ci. No yog ntxuag tsav xwm. Hais rau peb cov kwv tij tim Meskas. Ntxuag tsav xwm. Lwm xyoo nej sawv daws nrog niam loj Hmoob nkawd los saib peb sawv daws na. No yog ntxawm Kaj. No yog Mim, Mim hais hais. No yog Zuag. Ob tug no yog txiv Nkaj ob tug ntxhais. Ces tus no yog nyab, nyab tsi, nyab meej, nyab tsi, nyab Mos, nyab Mos yog niam hlob Vam nkawd tus nyab. Tsis noj mas no. Tus no yog Maiv Muas, Maiv Muas yog txiv Nkaj tus ntxhais thib ob na yom? Tus thib peb, tus thib ob, yog Khu ces, Khu ces mas yog leej twg? Mim ces mas yog koj yom?